Wa ayatul lahumul lailu naslahu minhun nahara fa idahum muslimun. Wasyamsu tajri li mustaqarril laha dzalika taqdirul azizil alim. Wa ayatun lan iku dadi ayat, dadi pertondo, dadi bukti alal kudrati ing atase kekuasaan alazimati kang agung. Alailu te kejadian malam, untuk alailu te terjadine bengi. Allah nerangaken naslahu, nyoplok sapa ingsun. Aki kuno maknane beset sapa ingsun, beset tu nyoplok sedikit demi sedikit. Nufassilu tegese misa ingsun minhu sangking lail, ingsun misa annahara ing rino atau status rino. Nak wis rino tak cabut terus dadi bengi. Faidan mongko nalikane naslahu minhun nahar. Hum utai wong akeh sing berdomisili ning daerah itu iku muslimuna iku dadi petengan kabeh. Manane dakhiluna tegese manjing kabeh fi dzalami ing dalam peteng. Wasamsu te srengenge tajri iku lumaku apa sames. Ila akhirih utumeka maring akhire dawuh Allah Ta'ala iku min jumlatil ayati setengah sange jumlah ayat lahum kedhe wong akeh ayatin ukhra to dadi ayat sing liya. Lawal qamaru te rembulan uga dalik kaya mengkono-mengkono yajri li mustaqarrillah. Utai srengenge iku tajri iku lumaku apa samsu li mustaqarrin maring nggon tetepe to nggon orbite lah kedhe sames. Maksudnya ilahi tegese maring iki mustaqar ela tata jawa suhu tegese orang liwati apa sames hu ing mustaqarrillah. Dzalika uta mengkon-mengkono kabeh ai jarwiha tegese uta mlakune sames iku taqdirul aziz iku desaine utawa takdire. Takdir maknane desain sing presisine pas. Dadi qadara iku maknane desain sing presisine pas iku jenenge takdir apa? Ngukurnya secara cermat iku jenenge apa? Takdir. Iku takdirul aziz iku kekuasaan desaine Allah kang agung fi mulkihi dalam kerajaan Allah al-alimi kang alim. Alim maknane pirsa betul bi khalqi lan sing diciptakno Allah. Wal qamara qaddarnahu wal qamara lan ing rembulan bi rafi lan rafa wal qamaru wa nasfi lan nasab kados gara iki ta wal qamara. Wa tilafat al qamar mansubun dinasabno bi fi'lin lan fi'il yufassiruhu kang nafsiri ing fi'il apa perkara ba'dahu sause lafat al qamar. Wal qamara lan ing rembulan qaddarna iku ngatur ingsun. Dadi ngatur secara presisi tepat hu ing qamar. Min haitsu sayruhu sanging sekirane perjalanan qamar. Ingsun ngatur manazila ing pira-pira manazil. Pira-pira tempat nggon singgah. Manane sama niatan tegese 8 wa isirina lan 20 apane manzilan tepate. Dadi manazilul qamar iku 28. Fi samanin ing dalem 8 wa isirina lan 20 apane latan bengine. Mingkuli sahrin sange saben-saben bulan. Wa statiru lan ndelik utawa napa nggih. Ora ketok apa qamar lailatane ing rong wengi. Kados teng teori falang gak bisa bebas itu. Ingkana lamun ana apa asharu rembulan iku salasina 30 apane yauman wa lailatan lan istitar mu sewengi ingkana lamun ana apa sahari kutisatan 9 wa isirina 20 apane yauman dinane. Hatta ada singgo bali apa qamar ila akhiri manazilihi tumeka maring akhire manazile qamar fi ra'il aini ing dalam pandangan mripat baline kal urjunil qadim kaya dene pelepah sing kawak. Pelepah utawi napa mancung sing kawak. Kau disamarihi kaya dene pelepahe mancung ida ataka nalikane wis tuwek apa udisamare. Di mancung lho napa nak sing tengene wit klopo apa cara mriki sini. Mancung sing tambah tuwek itu kan tambah napa jenenge mengerucut kayak napa niku panah niku kaya kaos ya. Aduh biasa bahasa Arab malah basa Jawa lali. Apa jenenge niku lho napa membusur napa wis pokoke ngoten niku. Fa innahu mongko satamne urjunil qadim fa innal urjunal qadim yariku dadi cilik apa urjun waya taqaw wasulan dadi membusur apa urjun waya suru lan dadi cilik apa urjun. Dadi mengecil terus membengkok lah bengkok iku kal urjunil qadim. Lasam sura ana te srengenge yang bagi sayuk japa samas ya sulu tegese dadi gampang apa samas waya sihulan sa apa samas. Waya sihulan sah laha kedhe samas apa antu dirika entos nyalip apa samas al qamar ing rembulan. Jadi selawase tahun Samsiyah iku ora iso nyalip tahun apa? Qamariyah. Fatas tami mongko iso kumpul apa samas mau sertane qamar filaini ing dalem sewengi misale walale lan ora ana te bengi ku sabi gunahar nyelip rino. Falayati mongko ora teko apa iki lah lail koblang kido iki sedurunge entek nahar.
dibolak-balik ya sami utawa layak tilailu qoblang kita innahar to layak tinahar qoblang kita illal sami. Wa kullan te saben-saben suwiji tanwinuhu te tanwine kulun iwadun dadi genti anil mudhofila sang mudhofila. Minas samsi sang lafat samsin wal qamari lafat qamar wan nujumi lafat nujum. Fi falakin ing dalam cakrawala mustadirin kang luas sing napa bulat iki jenenge cakrawala. Luas sing bulat. Yasbahuna iku padha ngelangi napa berputar ning atmosfer niku jenenge ngelangi. Dados kalau orang ngelangi di apa renang ning gone air jenenge renang ya yasbah napa yasbah. Nah kalau apa satelit atau planet itu ya yasbah tapi fi falakin napa sama-sama diarani napa berenang. Yasbahuna iku ngelangi nata berenang apa ikilah kulun. Yasiruna tegese lumaku apa kulun. Nuzilu den posisekno apa ikilah kabeh falak mau napa jenenge planet-planet wau manziratal uqalai kaya perlakuan wong-wong sing duweni akal. Mesti dijamakno jamak mudzakkar salim napa? Dijamakno jamak napa? Mudzakkar salim. Pokoke ngeten nggih kula terangno model orang yang tidak nekuni sesuatu tapi sampean tetap paham. Nek ora paham kebangetan. Awas nek ora paham, rugi lek mau ngaji. Sini-sini wong nek paham. Jadi kalau Allah bikin hukum, kula berkali-kali ngomong. Kalau Allah bikin hukum itu pasti yang detail diketahui orang khawas, yang detail itu diketahui orang khawas. Tapi ada ilmu yang orang awam itu pasti tahu. Ya orang awam itu pasti tahu. Awam itu maknanya di bidang itu ya. Bisa saja orang tua ahli thariqah tapi nggak ngerti falak. Yang ngerti falak nggak ngerti apa thariqah. Itu nggak apa-apa karena manusia memang nggak pernah sempurna. Tapi begini, tetes Allah itu senengannya damel tebak-tebakan. Jadi bulan itu istitar berapa? 2 hari. Karena manazilul qamar hanya 2 napa? 8. Nah istimae sempurna 28 29 tek semengke tanggal 1 nak ngenteni 29 berarti di ikmalno 30 terus entek lah walhasil. Berarti ada misteri itu tiap bulan berapa? 2 hari karena bisa saja 29 itu terakhir istimak terus nanti selesai atau istimaknya nanti sampai berapa? 30. Oke itu ahlul ilmi ya. Saya ulang lagi itu ahlul ilmi. Sekarang pertanyaannya begini. Rungokno ya. Kita ini sering debat tapi nggak mau nekuni ilmu itu. Ya, saya ulang lagi ya. Kita ini sering debat tapi sama sekali nggak nekuni ilmu itu. 1 karena bodoh, 2 karena sombong, ya 3 karena kurang pekerjaan. Murah bidangnya kok ngomong. Ya, itu yang paling sering ya 3. Misalnya gini debat. Kenapa sih Muhammadiyah kok apa geger perkara awal apa? Awal Sawal. Terus nek debat suwun-suwunan wah saiki negara bela NU atau bela Muhammadiyah. Jadi ilmunya enggak mau tapi tuduh-tuduhannya. Sebetulnya kan ilmu gampang. Kalau kamu ingin tahu jawabannya ya belajar falak kan selesai. Nah utakmu cukup kan belajar falak. Ora usah nimbrung ikut ngomong. Wong ilmu objektif, ilmu astronomi itu kan objektif kok dianalisis secara apa? Politik. Sampai jadi istilah anak ru'yah itu NU. Hisab itu Muhammadiyah. Memangnya sing gawe kalender iku sapa? Wong NU kabeh sebagian besar. Kados Batu Rehan niku tukang gawe kalender. Niku tiyang napa? NU. Pakar hisab dari Muhammadiyah ya banyak. Karena ini ilmu siapapun mengkaji itu. Kalau gak ada buku falak ya banyak. Sebagian ya dikarang orang Muhammadiyah. Ya orang NU ya banyak sekali, bukan sekedar banyak sekali. Sampeyan tak warai ilmu cara goblok. Nek ra iso kebangetan. Saya ulang lagi nek ra iso ya kebangetan. Saya punya sekian penelitian bahwa Allah itu selalu bikin sunnah itu 2. 1 sunnah ilmu yang dikenal orang khawas, 2 sunnah yang dikenal orang awam. Saya itu menangi orang yang dari buyut saya. Buyut saya namanya Badur Rahman. Itu mbah kelima dari saya. Itu masih hidup ketika saya wis kecelok kiai. Baru mati kemarin. Padahal itu candalemnya buyut saya. Itu kalau cerita gini. Gus, cara wong kuno itu kan dulu semuanya pakai rembulan ya. Cara wong kuno itu ndelok tanggal itu kalau ada polemik awal Syawal, saya ulang lagi kalau ada polemik awal apa? Syawal. Misalnya besok hari apa? Senin ya. Misalnya saya bilang puasa pertama itu ojo aku lah. Nah aku khilaf Rukin gak level. Cara Mustafa itu
Awal Ramadan Ahad, cara Ruhin Senin, cara Masabu Selasa. Kan Indonesia kalau sama Naksabanti kan sampai 3 hari ya. Perbedaannya. Berarti kan Mustafa sama Masabu sampai 3 hari kan. Ahad, Senin, Selasa. Biasanya yang paling awal apa? Naksabanti ya di Indonesia. Enggak biasanya Naksabanti yang di Medan itu. Enggak masalah sebetulnya secara teori falak enggak masalah. Berarti kan Ahad. Kemilah apa Senin. Ini Selasa. Orang-orang yang enggak mau nekuni ilmu falak, mau ngomong ini tok, podo Islami kok beda. Memangnya nak podo Islami uteke podo. Jadi lagi secara ilmu demokrasi wis salah. Memangnya nek podo Islam terus uteke podo, kan ada kubu sebelah mesti. Iku sunatullah, no? Terus teori falak, memang Allah bikin tebak-tebakan bulan itu bisa 29, bisa 30. Berarti dari awal itu memang potensi itu sama-sama ada. Tapi kata ceritanya mak tadi yang dari buyut saya. Sakjane iku gampang Gus cara kuno. Delok wong nak tukaran niku delok tanggal 15. Sekarang dihitung saja. Ini peringatan bagi siapa yang mencintai saya. Cobalah seneng ilmu, aja seneng tukaran. Tukaran itu darurat ya, ngenteni bojom diterbut wong, lha iku tukaran pantes. Mung perkara awal sawale kok tukaran. Maksudnya bojom ayu direbut wong elek keben. Maksudnya mergo iku sing ngebut mesti wong stres iku. Mesti dibalekno dhewe karo mana. Wong elek kok direbut mesti dibalekno dhewe. Mestinya itu gampang. Cobalah kamu percaya ilmu model awam wis ora usah kamu belajar falak, wis malah ra bakat. Cari saja Ahad itu cari tanggal 15 dari Ahad. Hitung saja. Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, Senin, Selasa, Rabu, Kamis, Jumat, Sabtu, Ahad, tanggal 15. Nanti kan kelihatan, pas tanggal 15 ternyata bulan itu posisinya 13, urung buderser. Wah, Mustafa Hok berarti. Ini kan gitu. Tapi lucunya debat di Indonesia itu semuanya kampungan, termasuk yang sering metu di TV. Sebetulnya Allah tetap bikin ilmu menurut orang awam. Ya itu tadi, wong awam itu kan raro falak, tapi so nguji benernya Mustafa Ruhin Pak Abu itu lewat hitungnya tanggal 15 ya. Ternyata Ahad yang tanggal 15 bulan nih urung ser. Sere pas Senin. Berarti bener Ruhin kira-kira. Paham ya? Pak Abu tadi kan bilang Selasa. Yang kira-kira tanggal 15 jebule bulan wis mulai menyusut. Bareng wayahe tanggal 15 cara Mustafa, bulan mulai menyusut. Cara Pak Abu lagi tanggal 15. Nanti kan kelihatan mana. Paham sih kalau maksud? Ada perangkat bodoh yang bisa memperlihatkan siapa yang benar. Paham tuh? Tapi mau enggak orang Indonesia seperti itu? Tahu-tahu komentar, bodoh Islami kok. Geger. Negara menang membela NU saiki terus tukaran tuh tinting. Lha masalah bulan kok ana NU Muhammadiyah uteke lho nanti. Saking oleh ra seneng ilmu nganti. Innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Parah oleh ra seneng ilmu. Mbok tobat. Saya ulang lagi ya. Kan kok kelihatan misalnya tadi Ahad, Senin, Selasa, Rabu. Kan malam 15 itu dino Ahad. Ternyata bulan itu urung buderser. Bareng malam Senin buderser. Berarti kira-kira bener Ruhin. Utawa walian. Pas Ahad buderser, Senin mulai menyusut, Selasa mulai menyusut, berarti benar Mustafa. Artinya ada ilmu secara bodoh-bodohan. Nah Allah itu bikin sunnah seperti itu. Juga dalam masalah iddah. Saya ini kan peneliti fikih sampai sekarang. Saya itu masih mengkaji fikih. Sing darani meteng wiji aku takut. Sing darani meteng tuh hamil. Sing darani meteng oh kan biasa. Sing darani meteng itu apa? Nak cara wong awam. Yo aja keliru. Sing jarane weteng cara ngawam blendinge weteng. Ya pokoknya agar weteng wis blending iku jenenge meteng. Iku definisi awam dan itu benar cara Quran benar. Tapi nak cara wong khawas sing darani meteng itu ada proses embriologi yang dadekno enggak haid. Saya ulang lagi ya. Sehingga misalnya iddah ya, saya ulang lagi iddah ya. Misalnya Zaid itu punya istri-istri. Dengerin ini hukumnya Allah dan Rasul. Awas nak salah, neraka sekali salah. Allah itu kalau punya hukum tuh pasti tadi bisa dihitung secara khos dan dihitung secara am. Yakin ya Zaid itu ngeloni Sri, bengi itu cek dijima. Memang bahasa fikih gak boleh kinayah. Kurang cek tidur bersama, gak jelas itu. Masih meniduri orang oleh bahasa fikih. Pokoknya Zaid tadi malam cek jima istrinya.
Rino tukaran, mergo ono WA-ne Ruhin terus tukaran cerai. Ono cakriting gedut wah ini kabare itu. Cerai. Maka dari cerai itu kan terhitung apa? Iddah. Iddah bagi yang haid adalah 3 kali masa suci. Maka Sri ini mulai iddah tanggal 29, tapi terhitung masa apa? Suci. Masa suci gini, 29 dia suci, 30 suci, terus setelah itu tanggal 1 Agustus suci, Maret, Agustus, 5 Agustus suci. Terus misalnya terus Sri ini haid. Nah sebetulnya secara teori orang khawas, haid itu pasti tidak hamil. Berarti jimaannya Zaid tadi tidak jadi anak. Khawas loh ya. Memang betul secara teori medis kalau keluar menstruasi itu pasti tidak hamil. Sepakat ya. Makanya saya berkali-kali cerita kalau ada orang pacaran kebablasan kok gak itu susah sing lanang. Waduh dadi ngono. Ndak ini contoh saja betapa Allah itu mempermudah kita karena ada ilmu yang diawamkan itu. Apa ada ilmu yang diawamkan yaitu mau misalnya ono wong hubungan intim yang non nikah yang ndak nikah kan kalau nggak haid kan susah berarti bukti hamil. Intinya haid itu bukti tidak hamil. Tapi pertanyaannya gini, oke itu secara medis mungkin benar. Pertanyaannya gini secara fikih. Kalau haidnya hanya sekali, itu keluar darah apa haid? Kira tau mikir ngono to, Mus? Biasane wong khusuk ora tau mikir. Pokoke wiridan bu swarga ngono mesti ora tau mikir. Ndak nanti saya tanya, ketika tanggal 5 haid, itu haid apa keluar darah? Ndak jawab saja. Maka kalau itu betul haid, memang bukti tidak hamil. Harusnya iddahnya selesai. Karena nggak ada unsur embriologi atau mani dari Zaid. Berarti nanti kalau dinikah Umar, terus dikeloni Umar, benar-benar anaknya Umar. Karena filosofi iddah adalah apa? Memastikan tidak ada mani dari Zaid pertama. Sehingga nanti anak oleh suami baru benar-benar anak milik suami baru. Tapi pertanyaannya gini secara ilmu. Jangan-jangan itu tidak haid, tapi darah yang keluar. Artinya gini kan, dekne ku kaget dipegat atau trauma, terus keluar darah, tapi nggak ada hubungannya dengan kepastian tidak hamil, bisa saja hamil tapi keluar darah karena unsur penyakit. Maka syariat untuk memastikan maninya zat awal tidak jadi anak, nunggu 3 kali masa suci. Mergo nak 3 kali masa suci rak 3 wulan 4 wulan. Nak pancen tenan hamil kan wis blending. Lah di sini kontribusi ilmu wong awam. Paham kan ya? Jadi umpama mani iku dadi tenan, umpama khete iku gak khet tenan, keluar darah mergo kaget bar numpak sepeda motor atau kaget disentak wong, tetep ketara bar 3 wulan mergo mesti blending. Paham ya? Paham toh? Di sini ada 2 ilmu yang bersamaan, yaitu ilmu awam, yaitu ngenteni 3 wulan berarti ngenteni blending, dan ilmu medis yaitu diukur angger khet bolak-balik, berarti bukti tidak hamil. Dong ya? Ya sudah pintar, alhamdulillah. Just tenan. Ora rugi Rembang Jogja mulang ternyata pintar. Just wae pintar. Makanya pola iddah itu ya kisarannya 3 bulan 4 bulan karena di sini kelihatan. Nah pertanyaannya lagi, lalu bagaimana Gus dengan orang yang enggak haid? Enggak haid itu bisa karena monopos, Aisyah atau karena kecil. Quran juga pakai ukuran 3 bulan. Ya kan, walla iya isna minal makhidi min nisaikum inirtabtum fa'iddatuhunna salasatu asyuri walla ilam yakhidan. Ketika seseorang ndak haid, iddahnya juga 3 bulan. Tapi sebenarnya 3 bulan itu masa uji coba. Belum pasti 3 bulan. Ya mesti 3 bulan toh kan. Ngaji mari dhisik dora khatam zaman mondok ya. Dhisik rapal saiki lali no, dhisik rapal saiki lali. Ngene lho mesti tak terangno. Maca-maca Yasin bu swarga iki masalah ilmu. Tak terangno ya. Orang yang tidak haid bisa saja diduga monopos, misalnya orang sudah umurnya 45 atau 47, bisa saja tidak haid benar-benar karena monopos, bisa saja sebetulnya masih aktif. Kita kan tidak tahu, misalnya kan nyeraikan istri umur 42 atau 43, kan potensi monopos ya ada, potensi tidak ya. Padahal bengi sebar mbok keloni mbok jima. Pertanyaan sama Allah kan divonis, ya sudah iddahnya misalnya kalau jenis monopos 3 bulan. Mesti 3 bulan enggak mesti. Enggak mestinya begini, kalau nanti ternyata hamil, setelah 3 bulan kan blending. Iddahnya tetap 3 bulan apa digenti watul hamli melahirkan? Digenti watul hamli. Sama nanti ketika salah satu kuru dinteni 3 kali masa suci ternyata hamil ya gak jadi salah satu kuru iddahnya nanti melahirkan. Paham ya? Nah kenapa polanya 3 bulan? Karena 3 bulan memenuhi kualifikasi tadi. Cara wong awam ya ketok blending.
Cara medis beberapa kali haid itu bukti tidak hamil. Nah, makanya ilmu yang diajarkan Allah itu mesti ditopang dua hal. Satu adalah dikenali orang khawas, dua dikenali orang awam. Lah saiki enggak perkara siji sawale debat. Sing debat itu ora tahu gelem niteni coba. Kalau sekarang menurut NU itu tanggal 1 itu Senin, menurut Muhammadiyah misalnya Selasa, menurut Naksabandi biasanya lebih awal, kualik. Misalnya menurut Naksabandi Medan itu Ahad, menurut NU Senin, misalnya Muhammadiyah Selasa. Ada enggak yang gelem niteni 15 dari tanggal masing-masing? Sing tukang debat ning TV. Mau oleh ngamati, podo Islami kok. Debat. Mbok yo ngalah tuh sekali-kali ngalahi ngitung. Engko ora ketara ndi sing hoax sing. Artinya Allah menyediakan sarana awam untuk kita nguji mana yang benar. Ya tolong dina ketara to Mas Abu. Misale sangka Ahad, ternyata buder sere iku sing kira-kira cara Mustafa tanggal 13. Bareng dinteni wis susut kowe kan ngerti. Iya bener Mustafa jebule. Kan tetap ketara kan? Tadi yang dihitung Ahad kan tanggal 15 Ahad lagi. Ternyata ijek urung buder ser. Sing cara Mustafa tanggal 16 tambah buder. 17 buder ser. Berarti bener sing mundur kan? Bener sing tanggal Selasa. Jadi itu hebatnya Allah. Selalu ada tradisi awam. Misalnya ape udan, cara BMG ngitung udan itu kan kecepatan angin ngene-ngene pokoknya terus efek mendung melayu ning kene mbok mlaku-mlaku cara BMKG. Cara ngawam gampang. Kok apa nak darani wong kene sing ungkep lho sing bukti ape udan. Sumo. Dadi wong awam wis paham kok sumuke kok ngene ape udan. Dadi gampang. Tetep ono ilmu awam tetep ono. Ya ora falak kok ya ora BMKG. Ya udan tenan. Lho udan tenan. Ya kok dalile sumuk ngono tok. Ya wis ngono. Jadi mulane tanggap pangeran wapian tenan. Jadi wong awam itu jatah ilmu. Ya ilmu sumuk mau. Paham ya? Ya bodoh. Wong psikologi, ngono wedok kok minggat. Cara pakar analisis kan dianut, ini ada psikologi apa. Wong awam ngerti agar minggat yo tukaran kok angel temen kowe. Agar minggat yo mergo ada dianalisis perbedaan persepsi. Wah, kesuwen gak. Agar minggat yo tukaran kok repot. Ora usah ngono. Dadi Allah itu apiane ngono. Dadi wong awam yo dikai ilmu, wong pinter yo dikai ilmu. Itu maksud wala yuhitu nabi sayyim min ilmihi illa bima. Ya jelas ya, supaya kalau suwun nah, pokok ilmu itu dawuh pengiran apa wala yuhituna bi sayyim min ilmihi illa bima. Jadi enggak ada orang bisa menemukan satu ilmu kecuali hanya sekadar sekelumit sesuatu yang Allah berikan. Jadi ya, wong awam ngomong ilmu adalah ya bener kayak tadi cara menemukan Allah Subhanahu wa taala. Wong pinter cara berpikir ya bener.